Basuo awak baliak di kuali Weeng Ngenek. Weeng Ngenek, masak apo Weeng kini ko? Ayam pukang. Ayam pukang? Apo yang ka dimasak Weeng ko ko? Awak caliak lah bahan-bahan yang lah disadiakan dek Weeng Ngenek. Ado ayam, lah ado bawang merah, ado bawang putiah, minyak goreng, garam, lah ado giliang merah, alah ado sarai, alah ado apo lai ko ha? Oh, asam ko mah. Ado langkueh, ado ladaku, a lai ko, ketumbar, terasi, samo kamiri, dan jo ado santan. Mulai masak lai Weeng Ngenek. Let's go. Oh, partamo digiliang Weeng Ngenek. Onde mande, lai talok dek Weeng Ngenek manggiliang ko. Oh, alah ado bawang merah, bawang putiah, terasi, samo kamiri tadi sanak. Ditokok-tokok e sanak, di dalam batu lado e sanak. Onde. Cantun caro manggiliang e ya. Onde, yo santiang bana Weeng Ngenek ko mah ko. Onde, leloh Weeng Ngenek, padiah mato Weeng Ngenek tu bawang, bawang merah mah ha. Wak laluh tu Weeng Ngenek. Aluh bana. Aluh tokok ini. Oh, ditokok di batu lado. Cewek e ditokok ka kapalo Weeng Ngenek tu. Oh, sarai tadi samo langkueh tadi ditokok-tokok sanak. Tu baa lai Weeng? Oh, nyo masuakan minyak. Onde mande. Dah siap digoreng. Oh, ditumih-tumih tu mah Weeng. Nak digoreng namo tu doh. Masukkan lado merah. Masuakan lado merah tadi ka dalam kuali Weeng Ngenek. Oh iyo mah. Harum baunyo lai. Jangan lupa masuk ini. Masuakan ketumbar tadi tu. Lai ado isi ketumbar Weeng ko? Lai mah. Oh, bara banyak tu Weeng? Secukupnyo Weeng. Dan ini. Onde, padiah nak ko Weeng, banyak nak e. Dan masukkan ayam. Alah harum Weeng, tu dipangan lai ko Weeng. Masukin ini, santan. Jangan lupa dikasih santan encer. Dan masukkan ini. Oh, asam tadi masuakan ka dalam Weeng. Tunggu sampai kering. Jangan lupa diaduk ya. Weeng Ngenek, alah ngalagak-ngalagak ayam pukang Weeng Ngenek. Tunggu sampai kering. Yolah, yolah, pamberang Weeng Ngenek mah, takuik Weeng Ngenek. Yuh, ya, lamak bana bantuaknyo ayam pukang Weeng Ngenek ko. Lah mangalagak ampiang kariang alih sanak, caliak lah sanak. Kasih ini. Apo tu Weeng, garam? Bukan. Batu es. Urang adonyo garam dikeceknyo batu es, awak lah dikicuah e sanak. Lamak bana. Alah tabik minyak ayam pukang e. Alah itan kuali awak dewek e. Sudah masak. Kita saring ya. Wih, iyolah masak ayam pukang Weeng mah. Makan awak lai nyo ko. Mari makan. Taparangah Weeng Ngenek sudah mamasak. Latiah bana bantuaknyo. Nah, sanak, murah bueknyo kan ayam pukang Weeng Ngenek ko sanak. Jan lupo sanak cubo di rumah nak. Ah, cubo dipratekan di rumah, makan sorang-sorang. Lamak bana, kuali Weeng. Jan lupo sanak, subscribe, like, komen-komen tu ah. Weeng. Dadah. Bye.